АхӀмад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Бокьилаан дурго араб гӀумруялъул бицине, гьавураб гӀураб бакӀ, дурго вацал, яцал, бокьилаан гьеб жо дудаса рагӀине. Дун гьавуна, вац, Ведени районалъул ЦӀияб Даргъо абулеб росулъ, 1951 абилеб соналъул 20 абилеб маялда. Гьениб рукӀана тӀукал, гочизарун, 1944 абилеб соналъ, цинги гьениса тӀад руссана 1957 абилеб соналъ. Дир вацал-яцал битӀараб бицанани, дир инсул рукӀун руго лъабго хъизан, лъабго хъизаналъ гьарурал вацал-яцал рукӀанила 17. Гьезул гьабсагӀаталъ хутӀун руго дунги дидаса кӀудияй яц ПатӀиматги. 10 васги вукӀун вуго, анлъго ясги йикӀун йиго. Гьанже, АхӀмад, учительлъи дуца гущ тӀаса бищараб, яги эбел-инсуца щиб инзе кколин цӀализейилан абураб? БитӀараб бицанани, дун армиялдаса вуссараб мехалъ, дирго палан букӀана цӀализе инзе, амма эбел-эменги херал чагӀи рукӀун, гьез гьара-гьикъун дие щвезабуна школалда пионервожатыясул хӀалтӀи. Гьеб хӀалтӀи дица гьабуна 10 гӀаги соналъ. Цинги хадув дун поступать гьавуна заочно географический факультеталда. 1987 абилеб соналъ гьебги лъугӀизабун, цинги байбихьана дица географиялъул дарсал кьезе. Армиялда дун ана 1969 абилеб соналъул ноябралъ. Гьеб мехалъ дун ккана десантный войскабазда. Дунгун цадахъ нилъер районалдаса вукӀана Шамхалов КъурамахӀма, КӀудияб росулъав. Амма чор нилъер бетӀер вукӀарав гури? Главалъун вукӀарав, и гьав Къурбанги вукӀана, гьагъав фотограф. Гьанже гьобо хӀалтӀизабулев. Цинги гьениги служить гьавунаха, служитьги гьабун, дун 1971 абилеб соналъ тӀадвуссана старшинасул чиналда. Цинги рокъов щвараб мехалъ, лъагӀел базегӀанго, эбел-инсуца тӀадчӀун дун цинги школалда хӀалтӀи щвезабизе хӀаракат бахъана. 1986 абилеб соналъ дица лъугӀизабуна пединституталъул географический факультет. Гьелдаса нахъе дун хӀалтӀулев вугоха учительлъун ва гьединго директорасул заместитель по воспитательной работе. 70 абилеб соналда жаниб бищун ракӀалде чӀарал лъугьа-бахъинал гьединал жал ругищ, АхӀмад? Ну, школалда гьарулел мероприятиябазда, конечно, нижеца, битӀараб бицани, дун организаторлъун вугеб мехалъ, пионервожатыйлъун вугеб мехалъ, нижеца, абизе бегьула, гӀемерал походал гьаруна. ГӀемерал походал. Гьеб советский заманалъищ? Советский заманаялъ гьаруна гьел, Хунзахъе гьаруна цин лъабго поход. ЦӀадаса ХӀамзатил, Расул ХӀамзатовасул музеялде, ГӀарани музеялде, Хунзахъ школагун букӀана встреча. Цинги хаду, нижеца гьанже хадуги гьаб, Советский Союз биххун хадуги нижеца походал гьаруна Ирганай ГЭСалде, АхӀулгохӀалде, цинги гьединго нижеца походал гьаруна Ленинкенталъул школалде, Къамиш-Хъутаналъул Шамсиятил школалде, гьединго ЧӀапкъадирил, гьаб Верхний Инхело школалъулги, МестӀерухъазулги дандчӀвараб школалъул гьени коллективалде гьени гьаруна, Гъуниб гьаруна походал, цинги нижеца Болъихъ, военный городокалде гьени гьаруна походал, экскурсияби. Гьезул хӀакъалъулъ нижер сураталги руго, кинабго материалги буго. Цинги гьениб гьадаб 1989 соналъ рагъал ккарал бакӀазде гьаруна походал. Цинги гьединал мероприятияби тӀоритӀулаха, школалдаги гьарула гьединалго тадбирал, цинги гьел лъималазе доб патриотический тарбия кьеялъе кумек гьабула. АхӀмад, гьадинаб суал буго цоги, гьел тӀокӀал кутакалда кӀал пасихӀал чагӀи руго. Нарчурал Зирал, Дибиров, гьединго ва Хутадаги вукӀана нужер Мухтар Будунов. Мухтар Будунов. Поэтал рукӀуни, поэтал. Гьозулгун дур букӀанищ бухьен? Ну, гъол, конечно, дун гьитӀинав школалда цӀалулеб мехалъго гъол дидаса ратӀалъанаха. Ну, Мухтарица нижее кьолеб букӀана дуе щуабилеб классалда математикалъул дарс, цинги Зирарица родной языкалъул дарс кьолеб букӀана. Дида ракӀалдаса унаро, мунагьал чурав Зирар, дир эбелалъул вац вукӀанаха, гьев нижер букӀана изандирелгун встреча лъоба магӀарда. МагӀарда букӀана, изандир школаги бачӀана, нижер школаги бачӀана, цинги лъоба дос цӀалана кечӀ. Гьанже гъолъул дида ракӀалдаса лъала гьечӀоха. ГӀахьвалазулги, зодор хӀунтӀарал гӀурухъе щварал, гӀурда гьоркьор къан буго гӀахьвалал абун. Дуда лъазе ккеларищ эбелалъул вацас гьабураб кечӀ? Действительно, гьеб кечӀ. Гьанже гӀахьвалазул гимн 67-й год букӀана абун ккола дида. Ну, гьеб заманда, да. Ну, гьеб гӀахьвалазул гимн бугоха, гьеб гимн дида рагӀанаха дов, гьав, ТӀамир Синдикъовас ахӀулаги. Гьеб Андрида. АхӀулеб батани, аргъаналда ахӀула гъос. О, аргъаналда ахӀула. Гьеб дов биччазе буго гьеб. Зодирей гӀунтӀарал гӀурулъе щварал, гӀурузда гьоркьор гӀун руго гӀахьвалал, гӀурччинал гъутӀбузул ахал-хахалеб, хъулхъица гьалдолеб буго зобалъа. ГӀурччинал гъутӀбузул ахал-хахалеб, хъулхъица гьалдолеб буго зобалъа. Гьелъ ахӀулеб буго хӀасраталъул кечӀ, гьал мугӀрул иццазул цадахъаб хорахъ, карачелаз къали кӀутӀулеб буго, тӀабигӀаталъ кьурди бахулеб буго. Карачелаз къали кӀутӀулеб буго, тӀабигӀаталъ кьурди бахулеб буго. Гьаниб буго чӀухӀи мугӀруца кьураб, кьалул майданалда байрахъ борхараб. Гьаниб буго кьвари кьурабаз кьураб, кьалда чӀел босизе боял куцараб. Гьаниб буго кьвари кьурабаз кьураб, кьалда чӀел босизе боял куцараб. Гьанир хабал руго хертӀад бакъвачӀел, хварал умумузул занаби лъалел, занабазда сурат буго хунжрузул, халкъалъул тушбаби кӀихӀи къотӀарал. Занабазда сурат буго хунжрузул, халкъалъул тушбаби кӀихӀи къотӀарал. Гьанир цӀарал руго рикӀкӀун кьурабаз, гӀасрабалъ цӀализе нилъер наслабаз. Кьурул гӀусал руго хвалчӀаби гӀадал, хвел гьечӀел умумул ракӀалде щвезе. Кьурул гӀусал руго хвалчӀаби гӀадал, хвел гьечӀел умумул ракӀалде щвезе. Цоги суал буго, хӀукуматалъ кьурал тарал шапакъатал жал. Кьурал тарал Дагъистаналъул халкъияв учитель, гьав дов бугеб? Гьа, гьечӀо, Дагъистаналъул мустахӀикъав учительлъиги гьечӀо, вас, дие дов ЦК-ялъул, пионервожатыйлъун хӀалтӀулеб мехалъ ЦК-ялъул значок кьун букӀана. Меджидов Ибрагьим первый секретарь райкома комсомола вугеб заманалда, цинги гьанже гьав президентасул грантги щвана. Президентасул грантги щвана 2006 годалъ. Гьа, ГӀабдулла, чи цоги суал буго дуй. Хъизан-лъимал чан чиясе тарбия кьолеб бугеб? Хъизан-лъимал руго дир, щуго ясги йиго, кӀиго васги вуго. Киназулго тӀадегӀанаб лъайги буго. Цинги цо яс хутӀизегӀан киналго рукъалда руссаралги руго, цинги вас вуго милициялда хӀалтӀула Малик, КӀаратӀа милициялда хӀалтӀула вуго, лейтенант вуго ха званиеги. ГьитӀинав вас вуго гьаниб Махачкалаялда Федеральная служба безопасностиялда хӀалтӀулев. Цинги ясал, бищун кӀудияй яс аптекалда йиго, гьелъул средний школа лъугӀана меседил медалалда. Цинги кӀиабилей яс йикӀана Марьям абун, Маликова Марьям, гьейги кидаго олимпиадабазул призер йикӀана, кӀиабилеб бакӀ ккун букӀана гьелъ республикаялда олимпиадаялда. Гьелъулги лъугӀана филологический факультет. Лъабабилей яс Марият, гьелъулги филологический лъугӀана, ункъабилей Зурмутилги филологический лъугӀана, бищун гьитӀинай ПатӀиматил биологическийги лъугӀана. Ну, гьединаб буха хъизаналъул, хъизанги йиго, местерухъа йиго, хъизан Давудова Патулика, гьел гьарурал гьеб анкьабго лъимерги. Гьеб Аллагьас сахлъи кьеги гьезие киназего. Цоги, АхӀмад, гьаб Дагъистаналъ 100 сон тӀубараб щибалда цо дида бихьана кутакаб хӀалтӀи гьабун дуца. Ну, дунги вачана дуца Буйнакскиялде доб мехалъ цо бахъизилан абун. Гъоб нужее кьураб щиб жо, заданиялъ букӀараб гъоб? Задание нижее лъицаниги кьун бугичӀо, гьеб дирго инициативалда, гъой дир гьитӀинай яс йиго пионервожатыйлъун заманаялъ хӀалтӀула. Гъолъул инициативалда нижеца гьеб мероприятие гьабизе хӀукму гьабунаха, тӀоцебе районалда гьеб мероприятие районный масштабалъул гӀадинаб гьединаб кӀудияб мероприятие ТӀукитӀа тӀобитӀана. Гьениб гӀахьаллъизе нижеца пригласитьги гьарун рукӀана райадминистрациялъул вакилзаби, отдел культураялъул начальник, цинги гьединго Махиев Денгаги вачӀанаха гьеб мероприятиялда гӀахьаллъизе. Гьединаб мероприятие нижеца тӀобитӀана январалъ ТӀукитӀа гьоркьохъеб школалда, гьениб гӀахьаллъана не только школалъул коллектив, школалъул цӀалдохъаби, учительзаби, но и росдал активги, росдал, росдал ругел гӀадамалги гьениб кӀалъазеги рахъана гӀемерал чагӀи, цинги пионераз бихьизабуна жодорго гьелда хурхараб тӀолго пионерский сбор, пионерский сборги. Цинги ниж гьеб мероприятиялда гӀахьаллъизе цере щвана дова Буйнакскиялъул Сталинил музеялде, ну, Буйнакскиялъул краеведческий, историко-краеведческий музеялде. Гьени нижеда цадахъ вукӀана оператор, мунги вукӀанаха, МухӀаммад, дуцаги кӀудияб кумек гьабуна нижее, дуе азазарго баркала, сахлъиялда хутӀаги. Гьединаб къагӀидаялъ гьабунаха гьени Дургучилов Микаил Магомедович абулев директор, гьебги базар къо букӀана, базар къоялъ гьени рачӀараб мехалъ гьев чияс жиндирго выходной къое дужабичӀого, данчӀвайги гьабуна, гьени бечедаб къагӀидаялъ къабулги гьаруна, цинги кӀалъазеги рахъана, цинги гьоболлъиги гьабуна, кинабго берцинаб къагӀидаялъ ниж нухъа регӀанаха. Гьанже гъоб олимпиада абун гьединаб щиб жо букӀарабищ нилъер районалда? БукӀана, олимпиада букӀана районалда, олимпиадада гӀахьаллъизе нижер вакил, анкьабилеб классалдаса Магомедгаджиева ХӀалимат абулей ясги гӀахьаллъана гьени, гьени первый бакӀги ккуна, гьениса цинги гьелъул материал гьани битӀанаха, гьани гьелъул Гьелъухъ ралагьичӀин лъаларила. РалагьичӀин бугоха, амма гьеб нижеца ютубалда битӀун буго, цинги гьени. Гьениб кьела Дагъистаналъе къимат. Гьени кьеаби гьелъе Дагъистаналъе къимат. Нилъер Дагъистаналда гьадаб коронавирусги букӀун, лъоб Буйнакский музеялда, историко-краеведческий музеялда щвараб школа гьаб заманаялъ цохӀо нижер буго абун ккола. Дур гӀемер заман буго школалда хӀалтӀула, бугищ дуца баркала кьезе, абизе, тезе рагӀи цоги? Школалда хӀалтӀизе байбихьаралдаса, конечно, хисана кӀиго, лъабго, ункъо директор. Гьанже бугоха, гьитӀинав гӀолохъанчи вуго директорлъун. Дица, конечно, баркала кьола дир рукӀарал учительзаби, дир рукӀарав учитель, дир рукӀарав директор, дие цинги тарбияги лъайги кьурав Саидов Шарапудиние, ГӀабдуллаев МухӀаммадие, цинги гьединго хаду дунгун цадахъ 15 гӀаги соналъ хӀалтӀана Гаджиев МухӀаммад, гьезие, цинги гьени коллективалда руго лъикӀал насихӀатчагӀи, рукӀана гьел ГазимухӀаммадов Гъазали, Махмудов СагӀидбег, цинги Магомедов Суфьян, гьезиеги дица ракӀ-ракӀалъула баркала кьола. Коллективги школалъул буго гӀезегӀан лъикӀаб, гъункараб коллектив буго, кинаб бугониги гӀарз цоцаздаса гӀиси-бикъинаб тунка гӀунци, гьеб жаниб букӀулареб коллективги букӀуларо, гьебги жаниго гъанкъула, жаниго тӀубала, гьелъулги гӀадлу, жеги къватӀи гьеб бахичӀо районалда дир школалда вугеб гьабщинаб заманаялъ. АхӀмад, гӀумрулъул 70 сон, гьеб бащдаб гӀумру абизе бегьула, гьанже дуда баркулаха гьеб мун гьавураб къо. Аллагьас сахлъи кьеги дуй, жеги-жеги чаманиго соналъ тӀуккадерил школ лъималазе гъваридаб лъайги, лъикӀаб тарбияги, географияги кьезе сахлъи кьеги дуй. Баркала. Гьара-хараб дур нуцӀил кӀалтӀаги гӀодун, жакъаги бачӀани дир ккел тӀадбуссун. Абуна, жакъаги рокъоятичӀин, икӀуни бацӀцӀехун свердун сакванин. Огь, тирана дир ккел дур лъакъда хадуб, МахӀачхъалаялда къватӀахъ байдабахъ. Мун яти цо ахи свердулизда гъорлъ булварахъ хӀахьуда ругизда гьоркьой. Булварахъ хӀахьуда ругизда гьоркьой. Мун данчӀвачӀебе дир кечӀ, хъвачӀван гӀебеде, гӀодобиги къулун къокъанин сардилъ. щваниги, дур кӀалтӀаги гӀодун тӀадбуссанин гьеб. Дихъе чӀеб букӀана божараб чапар, гьелъухъе бухьана 10 сапар. Гьелдехун бикьана 6 соналъ цо абхазал вуги, хинаб ихталаги. Цо абхазал вуги, хинаб ихталаги. Дуде гӀицӀго дуде букӀараб урухъи, духъ цохӀого цо духъ ккараб дир гӀишкъо. Дир кечӀ-карандаса гьаб дир ракӀалъул тӀундухъи бортараб кесеклъун ана. Гьале гьанжисаги почалъул нухуда нахъе бачӀун буго гӀишкъо дул чапар. Ва жаниб сукӀараб конверталда тӀад адресат ятичӀин чӀван буго мугьру. Адресат ятичӀин чӀван буго мугьру. Боржан хъана дир кечӀ лъараз, кьурабаз, кьуна гьеб цоцахъе рохун разилъун. Гьелъ ракӀалъе буго чӀамулеб гӀазаб, гӀарзалъ биччайила жиб ясазухъе. АхӀе гьаругьинан гьанжи цо сарин, гьеб дида бичӀчӀила кин ахӀаниги. Абе вокьулилан те дун къочизе къуншбазда къургӀарал гьел дур расазада. Рогьалида щубалъ биччараб тӀогьол тӀамхалгӀан гьайбатал гьел дур кӀутӀбузудал. Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад, дир гьудул, дир ГӀахьвахъ, нужер районда руго, гьудул, гӀемерал лъикӀал гьудулзаби. Унго-унгоял магӀарулал, магӀарул яхӀги бугеб, магӀарул гӀаданлъиги гӀадатги цӀунарал. ЧӀанкӀалаев МухӀаммадица байбихьун, жиндир мунагьал чураяв ГӀаббасов Багьадуридаса байбихьун, жиндир мунагьал чурай Дагъистаналъго къиматги адабги гьабулей, мунагьал чурай Машият Хайирбекова йикӀан дир учительницаги, лъикӀал божи бугей гӀаданги. Гьанже гьединго дир лъикӀав гьудул вуго нужер журналист ДибирхӀажи. Гьанже гьединго вукӀана ГӀумар, Ирхъо ГӀумар, гьев Дагъистаналъул магӀарулазда лъаларев чиго вукӀинчӀо, мунагьал чурав гьединав лебалав къабарав гӀолохъан магӀарулав вукӀана гьев. Гьезда гьоркьов вуго Маликов АхӀмадги. Дун щвана доб заманалда, МухӀаммад, нилъ гӀемер щолаан магӀарул районазде, щолаан магӀарулазухъе хъвадарухъаби, унго-унгоял хъвадарухъаби. Гьез магӀарул хъвадарухъабиги лъикӀ къабул гьарулаан, гьезухъ урхъун гьелги рукӀунаан, хъвадарухъабиги рукӀунаан, гьезухъ урхъун гӀемерал рукӀунаан данчӀваял, ракӀ-ракӀалъул данчӀваял, гьел данчӀваяз хъвадарухъабазе кьолаан, хъвадарухъабазе лъалаан гӀемераб жо, гӀезегӀан жо лъалаан, гьел цӀакъго пайда бугел данчӀваял рукӀана, жакъа гьел гьечӀо, жакъа гьел телефоназде руссун руго, гаджетазде руссун руго, электронный гьелде руссун руго, чӀаго гӀадамазулгун, халкъалъулгун данчӀваял къанагӀалъун руго, гьедин заман бачӀун буго. Гьел соназ щвана ТӀукӀида, гьениб гьабуна кӀудияб данчӀвай, жамагӀатго цолъун гьениб школда, гьев ТӀукӀида школда хӀалтӀулев учитель, поэзияги бокьулел, маданиятги адабиятги цӀакъ хирияв чи АхӀмад, гьев АхӀмадица кӀудияб чӀаголъи гьабулаан гьединал данчӀваял нухда тӀамизе. Гьев АхӀмадгун цадахъ ниж тӀокӀида гурониги цогил росабалъги щвана, районалъул централдаги дандчӀвай букӀана кӀудиб, гьенивги гӀахьаллъун вукӀана гьев. Гьединал лебал лъикӀал магӀарулал ахӀвалал руго дир гьудулзаби, гьезда гьоркьов вуго АхӀмад. Исана гьесул тӀубалел рагӀула 70 сон, дица ракӀ-ракӀалъго баркула гьеб юбилейги гьесда, гьарула сахлъиги, талихӀги, тавфикъги, иманги, баркатги. Гьес мугӀалимзазул гӀумру, гьев ккола, гьесул гӀезегӀан цӀалдохъаби ратила лъикӀал, гьел цӀалдохъабазеги гьев кидаго кӀочон гьечӀо, кӀочон тезе гьечӀо, гьединго гьесда, дун гӀадал дидаги кӀочон толаро гьев, гьединал лъикӀал магӀарулал АхӀмад, гьесие кинабго сахлъиги гьарун, бокьун буго гьесие салам кьезе дур передачаялдаса. Маликов АхӀмадил хӀакъалъулъ бицине кканани, дида гьев лъала 1968 соналъ дун КӀаратӀа гьоркьохъеб школалда хӀалтӀизе вачӀаралдаса нахъе. Школалда хӀалтӀулаго АхӀмад вукӀана лъикӀаб цӀалулъ мисаллъун. Гьеб цӀалулъ гурони, гьеб гӀакълуялъулъги, гьединго физкультурный, спортивный соревнованиязда гьоркьоги АхӀмадица рихьизабулеб букӀана лъикӀал хӀасилал. 1968 соналъ цӀалиги лъугӀун АхӀмад ана Советияб армиялде хъулухъ гьабизе. 1973 соналъ АхӀмад тӀадвуссун вачӀараб мехалъ, ТӀукитӀа микьго сонилаб школалъул старший дальневодительлъун хӀалтӀизе рехана. Гьениб хӀалтӀулаго гьес бихьизабуна лъикӀаб хӀалтӀи, жинда хӀалтӀи бажарулев чи вукӀиналда ва къватӀирехун гьабулел хӀалтӀабазда гъорлъи гьезул пионерский организациялъ лъикӀаб гӀахьаллъи гьабулеб букӀана, школалда гьабулеб хӀалтӀиялъулъ гурониги, жамагӀаталъул, росулъ гьабулел хӀалтӀабазда гьоркьобги. Гьениб бихьизабураб лъикӀаб хӀалтӀиялъе гӀоло, 1984 соналъ АхӀмад тӀамула гьоркьохъеб школалъул директорасул заместительлъун, заместитель внешкольной воспитательной работе абун. Гьеб къоялдаса нахъе жакъа къоялде щвезегӀан АхӀмад хӀалтӀулев вуго завуч внешкольной воспитательной работе. АхӀмадица хӀалтӀулеб заманалъ гӀемераб хӀалтӀаби гьаруна, хасго цинги жиндирго пионерская организация лъикӀал хӀасилал рихьизарул классалги рачун, АхӀмадица данде чӀвай гьабулел рукӀана не только районалъул учительзаби, школагун, но даже районалъул къватӀирехун ругел районазул, росабазул школалгунги данде чӀвазе чӀолел рукӀана АхӀмадил жидерго лъималги рачун. Гьев щвана Хунзахъ, ЦӀаде ва цоги-цоги бакӀаздеги, гьелгунги данде чӀван, гьудуллъи, гьалмагълъи гьеб щула гьабулеб букӀана АхӀмадица. АхӀмадица гуронани, бихьизабуна лъикӀаб гьабулеб хӀалтӀиялда гъорлъи бажаригун гьабулеб хӀалтӀи букӀин, АхӀмадил ракӀбацӀцӀад хӀалтӀи, гьелъинги АхӀмад тӀамун вукӀана секретарь первичной партийной организации школин абун, гьелъиеги нухмалъи гьабуна АхӀмадица ахирал соназ. АхӀмадица гьединго сабаб бухьана, жидерго лъималги рачун, классалъул лъималги рачун, дора Дербенталда, цинги АхӀулгохӀалда, цоги-цоги цинги Махачкалаялъул, Кизилюрталъул, Байтугаялъул школалгун гьаруна гьениб встречаби, дандчӀвай. Гьелдаса хадуб жакъа къоялъги АхӀмад хӀалтӀулев вуго ТӀукитӀа гьоркьохъеб школалъул завучлъун, гьесул цинги лъикӀаб къиматги буго, лъикӀаб къадруги буго. АхӀмад мустахӀикълъана президентасул гранталъе, гьебги бихьизабулеб буго АхӀмадил ракӀбацӀцӀадаб хӀалтӀи ва гьесул бажари букӀин, гьесул махщелги букӀин. Гьелдалъун цинги дицаги, гӀумруялда цадахъ дунгун вукӀарав чи хӀисабалда, АхӀмадие кьола лъикӀаб къимат, гьев лъикӀаб бажари бугев, лъикӀав гьалмагъ вукӀин, гьесда ракӀ чӀараб, ракӀ божулев чи вукӀин. Ингердахъ росулъа шагӀир, журналист, музыкант, тарихчи, гьалмагъ Шагьрудин Къурбановасе рагӀи кьезин ТӀукитӀаса мисалияв Маликил АхӀмадил рахъалдасан кӀалъай гьабизе. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Иман бугел лъикӀал гӀадамал рихьидал дир ургьиб рагги басандула, жибго гьезие бетӀерги гӀодобе къулун уна. Бокьула гьезие хинал рагӀабаздалъун кучӀдул гьаризеги. Гьелъие мустахӀикъав вуго дир унго-унгояв гӀемерал соназулав гьудул, ТӀокӀитӀаса Маликил АхӀмадги. АхӀмад вуго гьудул-гьалмагъзабиги хирияв, гьоболлъиги гурун гъуждулгун гьабулеб бихьинчи. Умумузул абиги буго, гьобол-гьудул гьечӀев чи чед гьечӀеб таргьайин абураб. Гьесул гӀумруялъул 70 сон тӀубаялъул тадбиралда сайгъат гьабизе буго гьесие дунго авторлъун вугеб гьаб тӀехьги. Гьалдаса АхӀмадил лъикӀал сипатал рехсараб, гьесие гьабураб царинги цӀалилин. ТӀухьидаса гьудул Маликил АхӀмадиде. Бертабазул командир, кеп гӀоркьалъул гӀужилав, гӀадлияв рахъ тӀубарав, АхӀмад, босе дир салам, гьудул-гьалмагъ хирияв, гьоболасе хӀурматав, хӀакимзабазда гьоркьоб хабар рекъезабулев, ихтилат-кеп бокьулев, нухда бачине лъалев, дуйго гӀаракъи гьекъон къиматалда вукӀунев. Къадарлъи-хӀалихьалъи гӀумруялъги биччачӀев, гӀаданлъи-хъатиралъе мисал бихьизабулев. Лъимал лъадиялдаса рази раки хутӀаги, ПатӀиматилги гьари, гьалда релълъараб буго. Дур рахъалъан кечӀ хъваян, намус яхӀалъги течӀо, сахлъи рохелги гьарун, гьалда лъугӀизе тола, сахлъи сахал магӀарулазе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияв гьалмагъ АхӀмад. Дица дуда ракӀ-ракӀалъго баркулеб буго дур гӀумруялъул 70 сон тӀубай. Гьарулеб буго дуе щулияб сахлъи, рохел, хъизамалъего, лъималазе гьаб дуниялалда икъбал. Дида мун лъаралдасан гӀемерал сонал руго. Гьеб 70 соналъулни хӀакъавго 50 сон дур ана берцинго. Гьанже хутӀарал соналги жегиги лъикӀ инзе хъван ратайгиха БетӀергьанас дуе. Гьадаб чан сон дуца гӀумруялъул бананиги, гьаб жакъа къоялде щвезегӀан дуца гьабулаб букӀараб жоялъеги мун хисуге. Жакъа къоялде щвезегӀан гьабулаб букӀараб къагӀидалъ гӀумруги гьабе. Икъбал, талихӀ, рохелги гьарулеб буго дица дуе цойги нухалъ. Нилъ гӀемерал соназ цадахъ хӀалтӀана, цадахъ гӀодор чӀана, цадахъ кванана, цадахъ гьекъана, лъикӀаб хабар бицана. Гьединлъидал нилъеца цин цоязе лъан, кинаб букӀаниги, тохлъиги гьабичӀо, гьалдаса хадуги гьабизеги батиларо. АхӀмад, мун ТӀукитӀаса вуго, дун МестӀерухъав вуго. Амма мун нижер росдалго дур кколелъул, нижецаги кутакалда дур къиматги гьабула, дица дирго рахъалдаса гуребги, жакъа нижерго росу жамагӀаталдасаги, дол рахъалдасаги баркулеб буго дуда 70 сон тӀубай. Мун гӀадинал щун рукӀаранани нижее цойгицалгидалги дурцал, кигӀан талихӀ бугел чагӀиха ниж рукӀизе рукӀуратила дуниялалда, АхӀмад. Воре, Садикъидаги урхъарас салам бице дуца. Цойги гьенир ругел гьудул-гьалмагъздаги салам бице. ХӀежалде анил абун Садикъи рехун туге. ХӀежалде анананиги, досда кӀочон букӀунарелъул, цебе букӀараб гӀумруги, гьабулеб букӀарабщинаб лъикӀаб ишги. Сахлъиялда тайги, рохалда тайги, гьабулеб иш данде билълъай. Уважаемые задатели, гости, уважаемые коллеги, сегодня у нас каждый день, каждую неделю, каждый месяц мы проводим здесь какие-то мероприятия, отмечаем юбилеи. У нас сегодня особенный юбилей, 70-летие нашего коллеги Ахмеда Газиевича. Для поздравления сейчас в первую очередь мы слово предоставим начальнику управления образования Сарият Курбановне. Спасибо большое. Добрый день, уважаемые коллеги, добрый день, дорогие друзья, гости. Я очень рада сегодня присутствовать на этом мероприятии, очень рада вас всех приветствовать. В наших школах, в наших образовательных организациях есть люди, которые, однажды переступив порог школы, всю свою жизнь в дальнейшем связывают с ней. В их сердце школа занимает такое же место, как и семья, такое же большое значимое место, как и семья, такой же большой смысл для них является и школа. И в наших образовательных организациях сегодня в системе образования района одним из таких людей является наш Ахмед Казиевич Маликов. Человек, который всю свою трудовую деятельность связал с Тукитинской средней школой. За годы его работы в этой школе им воспитано, обучено сотни благодарных выпускников, и не только выпускников, но и учителей. Я сегодня с огромной радостью хочу поздравить Ахмеда Казиевича с сегодняшним значительным событием его жизни. От всей души желаю вам в первую очередь крепкого здоровья. Крепкого здоровья — это в нашей жизни. Мы в последнее время понимаем, что здоровье важнее, главнее всего. Бодрости духа. Пусть в вашей жизни вас всегда окружают добрые, отзывчивые люди. Также я хочу выразить вам огромную благодарность за годы созидательного труда, за терпение и любовь к нашим детям, за то, что вы были мудрым наставником для молодых учителей. От лица всей педагогической общественности района, от управления образования и от себя лично я ещё раз поздравляю вас с вашим праздником. И также я сегодня утром была на приёме у главы, он тоже передавал свои поздравления и добрые пожелания вам. Спасибо. И хочу также передать грамоту отдела, грамоту администрации района как признание вашего труда, вашего вклада в развитие образования в районе. Награждается Маликов Ахмед Казиевич, заместитель директора по воспитательной работе МДО Тукитинской средней школы, за добросовестный многолетний труд в системе образования района, педагогическое мастерство, значительные успехи в деле воспитания и обучения подрастающего поколения и в связи с 70-летием. Глава администрации МР Ахвахский район Магомед Муртазалиев. Также наша благодарность, благодарность отдела образования мы изложили в этом благодарственном, памятном благодарственном письме. Благодарность вручается Маликову Ахмеду Казиевичу, заместителю директора по воспитательной работе Тукитинской средней школы, за добросовестный многолетний труд, творческое отношение к педагогической деятельности, значительные успехи в организации и совершенствовании учебно-воспитательного процесса и в связи с его юбилеем. Это наша награда нашему уважаемому юбиляру. Я от всей души ещё раз, от лица всего своего коллектива поздравляю вас. Желаю, чтобы в вашей душе всегда было спокойствие. И вдобавок ко всему сказанному я хочу добавить ещё несколько слов. Уважаемый дорогой Ахмед Казиевич, вас я помню и знаю в первую очередь как друга и сослуживца моего отца, как друга, большого друга нашей семьи. И сегодня я также передаю вам искренние поздравления и самые добрые пожелания от каждого члена нашей семьи. Подарок вам от меня. Держите. Баркала, гьадигӀан кӀудо гьабизе ккарав чиги гьечӀо дун, вукӀинчӀониги щивав, 70 сонги гӀезегӀан кӀудияб гӀумру буго. Дидаго лъачӀого ана гьеб 70 сонги. Цинги нужее баркала, сахлъи, рохел, нужер хъизамазеги, нужер лъималазеги, эбелалъеги, Зайгат, дуе азазаб бахъала. Дай Аллах вам как можно дольше радовать своим присутствием в жизни ваших детей и внуков. Сейчас слово Владимиру Станиславову Сулейману Магомедовичу. Ассаламу алейкум. Здравствуйте, тукитинский жамаат, коллектив Тукитинской средней школы. Мне сегодня очень приятно присутствовать на этом мероприятии, посвящённом 70-летию Ахмеда Газиевича. Я по работе Ахмеда Газиевича знаю с 76-го года. Время действительно быстро проходит, Ахмед. Возраст тоже проходит, но мы, старые комсомольские работники, они в душе ещё, наверное, молодые. Когда я в 76-м году пришёл работать райком, Охотский райком комсомола, Ахмед был старшим вожатым Тукитинской средней школе. С этих пор мы уже по работе сталкиваемся по работе. Потом, когда я уже перешёл на работу отдела образования, Ахмед уже заместитель директора по воспитательной работе. И до сих пор работает. И я просто от души скажу, один из лучших организаторов или заместителей директоров по воспитательной работе среди учреждений образования Ахвахского района. Вот эти годы, которые мы знакомы, они быстро пролетели. Когда я начал работать в комсомоле, Ахмед Газиевич знает, плеяда старших вожатых, некоторых нет в живых, некоторые живы. Но действительно была такая плеяда блестящих старших вожатых. Мне было одно удовольствие, одна радость работать с ними, сталкиваться с ними. И работая уже заместителем директора по воспитательной работе, те же самые отношения сохранились, те же самые дружба и такие приятельские отношения. Ахмед Газиевич, тебе большое спасибо за эту работу, которую ты провёл в школе и проводишь и по сегодняшний день. И поздравляю от себя лично, поздравляю от нашего коллектива. Зайгат Курмагомедовна сказала прекрасные слова о тебе, о твоей работе, поэтому я повторяться не буду. Желаю, Ахмед Газиевич, всего наилучшего, крепкого здоровья. Я ещё раз говорю, для нас, которые были воспитаны и по пионерской работе, комсомольской работе, у нас душа ещё молода. Хотя время идёт, возраст не тот, но душа у нас ещё сохранилась. Поэтому вот с такой душой, таким отношением, чтобы у тебя всё было нормально. Самое, который хороший, что мы увидели в эти годы в работе Ахмеда Газиевича, его вот направление работы на интернациональное, на патриотическое воспитание учащихся. Вот учителя свидетели, я свидетель. За это время, пока он работает в этой школе и старшим вожатым, заместителем директора по воспитательной работе, наверное, Ахмед Газиевич организовал вот такие дружеские встречи с коллективом, например, наверное, я говорю, со всеми школами района. Я лично свидетель, начиная с Лугальнитинской средней школы, КӀудирасинской, Изанинской, Талмагитлинской, Местерукской, даже Ингердагской, по-моему, одна Цаладинская школа, по-моему, осталась, с кем Ахмед Газиевич не успел провести такие дружеские встречи с каратинскими школами. Вот это, о чём это говорит? О том, что какое внимание вот те годы и сегодня даже мы уделяем этому интернациональному, патриотическому, вот такому воспитанию наших учащихся. В этом направлении Ахмед Газиевич провёл колоссальную работу. Поэтому, наверное, у Ахмеда Газиевича их много друзей в этих школах, в этих селениях, и они тоже его уважают, как мы его уважаем. Ещё раз спасибо, Ахмед Газиевич, за всю проделанную работу. И надеюсь, что и смотря на твою энергию, на твою настойчивость, у тебя ещё всё впереди. Так что в таком же духе, в таком же настроении, чтобы работа была на благо нашим учащимся. Спасибо коллективу Тукитинской средней школы, школа, которая меня выпустила, дала мне путевку в жизнь, за ту работу, которую вы проводите здесь с детьми, учащимся. И дай Бог вам здоровья, чтобы еще лучше были результаты нашей школе, Тукитинской средней школе, и оказали помощь нашему молодому директору Абдухалику Садулаевичу, чтобы школа, еще я повторяю, была на таком же уровне, еще лучше, чем на сегодняшнем уровне. Вам всем спасибо, коллективу. И, Загат Курон, вам тоже большое спасибо. Вы пригласили меня, сказали, мы едем в Тукита на такое мероприятие. Давайте, поехали с нами. Вам за это спасибо, Загат Курон. С вас тукитинцы. Слово для поздравления Султану. ХӀурматиял гьалбал, хириял мугӀалимзаби, жакъа нилъер мискин цала хӀалтӀулев АхӀмадил юбилей нухда кколел руго нилъ. Дие гьениб абизе бокьараб буго, АхӀмадилгун, АхӀмадил Сулейманица бицана, бицалъул гӀемер походалги, гӀемер цинги дора экскурсиябиги гӀемер рукӀана. Гьениб цинги кинабго АхӀмадица организовать гьабулаан, кинабго жиндирго бугеб жанги, къуватги лъималазе лъазе рагъулалгун цинги, цоги бакӀал гьенир щвара, гӀемер бакӀалда бакӀ. ХӀатта ниж щвана дора Дербент, цинги Хунзахъ, ниж щвечӀеб бакӀ Дагъистаналда хутӀичӀин абун абизе бегьула. Гьенир рагъулал часталдаги, цоги-цоги бакӀалдаги. Киве щвани, кида щваниги цинги АхӀмадил жиндирго гьабулеб хӀалтӀиялде рокьиги букӀана. Цинги гьелда гъираги букӀана, гьелъ гьел гъира, цинги гьев чи, гьесул хӀасилги лъикӀал кканин абун кколаха дира. Цинги жакъа дун вахарав вуго, гьев дир вацал абун щиб гӀагарав чи, гьесул гьеб хӀурмат гьабун тӀаде рачӀана уже гьабадри, азаза баркала, сахлъиги рохелги коллективалъе. Цинги гьединаб къайдалъ хӀалтӀиги ишги цебехун бачизе нилъее киназего тавфикъги къуватги кьеги. Цинги дирго рахъалдаса дица 70 соналъул гӀумру баркула, АхӀмад, дуда, цинги гьеб дуе Аллагьас, БетӀергьанас кьеги 100 сон, цинги сахлъиги, рохелги, харжги цӀекӀаяв, сахлъи-рохелалдеги хадур-хадурги яшав гьабизе. Сейчас слово для поздравления. Уважаемые коллеги, уважаемые гости, уважаемый Ахмед Газиевич, мы работали вместе 15 лет, были успехи, были упущения, были, ну, всё было в работе, всё бывает. Ну, спасибо за то, что вместе со мной работал, можно сказать, тянул лямку воспитательной работы. Ну, вот сейчас вот добавить я что могу? После всех этих сказанных слов у меня слов не осталось. Я тебя от души поздравляю с 70-летием. Ещё 70 лет, чтоб ты пожил. Всех благ, всех успехов. Поздравляю. Слово для поздравления, Магомед Зирабович. Спасибо, уважаемый председатель, за предоставленное мне слово. Ну, сегодня самый большой критик для меня не Газиевич, он Ахмед, мы росли с двух классов, вместе учились, закончили восемь классов вместе мы, а дальше уже разлетелись в разные стороны. Закончили Каратинскую среднюю школу, мы уже пути наши разошлись. Ну, я у него самый большой критик. Я его, когда мы один вдвоём сидим, я его критикую. И он меня также критикует. Но это всё равно тот случай, когда критика как она отпадает. И поэтому я хочу своему брату Ахмеду, вот, Магомед Магомедович, 70 лет ему пожелал. Ну, 70 лет это многовато, но хотя лет 30 до 100 он чтобы прожил в добром здравии, чтобы он чтобы хуже не стал, а лучше не стал, именно какой он есть, чтобы он сохранил себя, и чтобы радовался своими детьми, внуками, правнуками и так далее. Вот. Зайдат Курбановна, вам спасибо. Вам большое спасибо, вашим сельчанам. Хорошо, отец, поздравляю тебя с 70-летием. Вы должны были изначально здесь сидеть. Будь здоров. Заместителю главы администрации Губергаджи Имамгазиевичу. Уважаемые гости, уважаемые односельчане, я, наверное, на аварском, я не привык так на русском говорить, поэтому я извиняюсь, на аварском скажу пару слов. АхӀмад вацал, тӀоцебесеб иргалда дица дуда 70 сон гӀумруялъул гӀемер сонал ругин абунани, гӀумруялъул сонал гӀемер ругониги, доб заман ун буго сон букӀараб гӀадин, как бы незаметно. Цинги 70 сон гӀумруялъул батаниги, около 50 лет гьаб школаялъе кьуна дуца. КватӀичӀого 50-летний юбилей гьебги абизе батилаха, Аллагьас хъван батани. Гьелъеги Аллагьас квербакъаги дуе. Цинги цоги дица абилани, киналго нужеца гьарурал поздравлениязда гъулбасги гьабун, тӀаде АхӀмад вуго гьабсагӀаталда дидаса 10 соналъ, 11 соналъ кӀудияв. ГӀумруялъул рахъалдасан. А на самом деле гӀумруялда жанив дидаса 10 соналъ гьитӀинав, гӀолохъанав. Дица бицунеб буго, чӀанг, жанив гъорлъ бугеб рухӀги, чӀангги, цогигиялъул пикру гьабураб мехалъ, АхӀмад гьедигӀан гӀолохъанав вуго. Гьелъ бицула, АхӀмад, дур энергия, дур жан, лъималгун, коллективгун, цинги росдал чагӀигун, хӀалтӀиялъул бугеб гъира, цинги къватӀихун гьалбадерилгун бугеб отношение, цинги мунго щиб коллективалда гьоркьове кканиги, рагӀи батизе лъалев, батизе кӀолев, цинги ва коллектив дудаго тӀаде цӀазе кӀолев. Гьеб центре внимания абулаха гӀурусаца, гьединаб къагӀидалда вукӀизе лъалев, гьелъ дун дудаса чӀухӀаравги вуго, вахаравги вуго. Дица дуе гьарула Аллагьас дуе кьуралщинал къоял жакъа лъезегӀан дуца тӀамураздасан дур сахлъиги, дур настроениеги, дур цоги-цоги гӀумруялда жанир ругелщинал лъикӀал эмоциял, лъикӀ ун гурони квеш хьогеги. Дуе сахлъиги, рохелги, талихӀги. Сейчас слово предоставляется завучу школе Магомеду Рамазановичу. Дорогие учителя, дорогие гости, мне приятно, что так выражают такое уважение к моему сотруднику, работнику Тукидинской школы Маликову. Мы с ним работаем очень долго, более 30 лет. Я знаю его как хорошего человека, готового прийти на помощь в любой ситуации, не только в учебной работе, в воспитательной работе, но и когда в трудных случаях любому он приходит на помощь. Вот такой наш сотрудник. Я слишком много хвалить я не хочу, много сказано. Я хочу, чтобы ему всегда везло, чтобы всё в дальнейшем тоже были такие же успехи, как до сих пор, чтобы такое же уважение он мог сохранить в дальнейшем своей жизни. Всего вам удачи. Сейчас уже сказано очень много тёплых слов. Сейчас последнее слово дадим учительнице. Позвать Джамалудина, скажите, пожалуйста. Ой, с удовольствием поздравлю Ахмеда Газиевича. Я его знаю с малых лет. Так, когда он пришёл в школу, я училась в четвёртом классе. Так, под его этим руководством я работала там председателем пионерской организации. Также это там тогда называлось. Совета, по-моему. Потом я была и секретарём комсомольской организации в школе. И потом опять вернулась под его руководством, классным руководителем была. Так, хороший организатор, как и человек тоже хороший. И что я хочу сказать, то, что другие не сказали. Он отличный семьянин, прекрасный отец, у него большая семья. И каждый из его детей нашёл в этой жизни своё место. Так, каждый, наверное, мечтал бы о таком отце, как и он. Желаю тебе здоровья. Самое главное — это здоровье. Твоей семье, твоим детям тоже желаю удачи во всём, процветания. И чтобы они были счастливы. И вот наше счастье, счастье наших детей. И лет до 100 жить тебе без старости. Спасибо. Нижеца байбихьанаха официальный мацалда, как педагоги. Гьанже Ахмед Газиевич. Ахмад Газиевич. Дица гьарула дуе сахлъи, рохел, аваданлъи кидаго. КигӀанги лъикӀал лъималги руго, тӀад воспитанный, тарбия щварал лъимал руго Ахмадил. Цинги живгоги лъикӀав руководитель вуго. Сахлъи кьеги дуе гьедин, дуе 100 сон гьарулел гьечӀо, 100 сон кӀваричӀо, мун дове хъехъунали. 10 лет пускай живёт. Только всё хорошо. Ну, хъизаматлъи дуеги сахлъи. Сахлъи, баркала. Гьанже ахиралда нуж тун вукӀана, ургъизе тун вукӀана мун. Гьанже райкьизе мун шавкъали, гьанже щвезегӀан вачӀун вугелъул. Султан, вачӀа. Действительно, Ахмад лъикӀав гьудул абураб жо абизе бегьула, но гьев дие лъалелдаса дол Къазбицухъе экскурсияби гьарун, дол мехалдаса нахъе лъалев вукӀана дие гьав. Амма гьудуллъи ккана нижер хадуб. Хадуб ккана, лъикӀав гьудул вуго дир Ахмад, хадусел саназ дун хӀалтӀуде вачӀидалги, цинги кӀиявго цадахъ цо предмет кьолел чагӀиги ккола ниж, гьеб мехалъги ккана нижер гьудуллъи, географиялъул учительзаби хӀисабалда, цинги гьанже щиб абизе бегьулеб Ахмадил рагӀи? Дие гьанир киналго къватӀир чӀарал гӀолохъаби лъалароха, гьанир росулъ ругел киналго, дие лъаларев чи гьечӀо. Гьазда гьоркьоб батӀалъи гьечӀо, гьал сагъал гӀолохъаби руго киналго, дица къимат гьабула киназулго, Ахмадги гьединавго вуго, батӀалъи гьечӀо. Цо-цо росабалъ абизе бегьуларо киналго лъикӀал ругин абун, ну, гьазул гьечӀо, гьединаб доб гьечӀо, цоцазе поддержка буго гъозул, бокьараб бакӀалда хӀалай ратула. Дие гьанже гьаб бакӀалда бицичӀониги бегьулеб жоги бугоха, ну, дие лъалеб жо гьанже бицичӀого ракӀчӀоларо дир, киназдаго цебе абизе кколеб буго. Цо случай букӀун буго нижер гъоб ккараб, гьеб случаялда судьялъун вугев, нужер гъов вугев судья, даже кӀалъалев вукӀун гьечӀо, данде кколев вукӀун гьечӀо, Сулеймангун дагӀба араб мехалъ гъове жаниги вачӀун абун вуго, мун щиб гьабулев вугин абун. Гьеле гьединаб цоцазе гьудуллъи, гьалмагълъи, вацлъи бугел чагӀи руго нуж. Нужее сахлъи лъеги, Ахмадиеги дица гьарула сахлъи, рохел, гӀумрудул санал гӀемер анагӀан сахлъи лъеги дуе. Гьанже цоги щиб гӀашура, алаха цоги лъалеб рагӀи. Гьанже цоги кӀалъазейила, 25 соналъ сельсоветги гьабураб Ахмадгун цадахъ ана, бок-бок хӀалтӀулаги рукӀана, гьел росдал сельский организаторский, росдалго связанный бугелъул хӀалтӀи, эсейги кьезе буго, цинги гьабдалъун нилъеца гьаб мероприятиеги. Ахмед Газиевич, дир учитель вукӀичӀоха, вукӀичӀониги, можно сказать, гьаб школалда ятӀаралдаса нахъе дирги учитель вуго. Щайгурелъул нижер классный руководительзабазул учитель вугелъул. Цинги как организатор, как коллега, мы его уважаем, мы его любим. Мы очень бокьун гӀаде, я рада, что на таком мероприятии присутствую. Дай Аллах, Ахмед Газиевич, что через 10 лет заново мы здесь же сидели, так что вас поздравляю. Ну, всё сказали, я присоединяюсь ко всему сказанному тоже. Желаю вам и вашей семье всех земных благ. Главное, как вы сказали, это человек с юмором. Когда его не бывает, мы сразу замечаем. Тишина бывает в школе. И в селе тоже замечаем. АхӀмад Гъазиевич, гьев дун школалда цӀалун Рамзан одноклассник руго, нижеда вачӀана пионервожатыйлъун, добасаго досул, доса хал гьабураб мехалъ вукӀана настоящий организатор. Доб мехалъ хал гьесдаса пример босулеб, гьитӀинаб лъимал дов гӀадин лъугьизе дов гьеб абулелъул пикруялда рукӀулан, Супиянги гьавги цадахъ рукӀулан, кинални секция, вольная цинги, походазда киса-кивего АхӀмадгин Супиян цадахъ организатор школа ккурал чагӀи абизе бал доб заманалъ рукӀана Супиянги АхӀмадги. Хадуб цинги цӀалиги жиндир лъугӀизабун, заочно цӀалиги лъугӀун школалда гьанив заместитель вачӀана, гьенибги жиндирго хӀалтӀи гьес бихьизабун только с положительной стороны. Цинги гьес, Далгат Аминаца абухъе, воспитание кьуна, жиндир кӀудияб хъизан буго. Хъизан цинги жиб-жиб лъималазде достойное место в жизни бихьизабуна ва жиб-жиб лъималазде высшее образование кьижизе тӀамуна гьес. Цинги дие бокьила гьесул гӀадинаб ракӀ болеть гьавула лъималазда хадуб, жиндирго хъизан лъималазда тӀад болеть гьавун, гьезда гьезие лъикӀлъи цӀехун гьедин вукӀулев чи вуго гъов, гьединго росдаеги польза бугев чи, лъикӀалъи, квешалъиги первый момент аскӀов вахъун чӀола АхӀмад. Цинги Аллагьас дуе кьеги талихӀ, сахлъи, рохел, аваданлъиги, 70 соналъ дуца гьабураб гӀадин, гьанже Аллагьас дуе кьезе бугеб къоялъ, Аллагьас дуе кьеги сахалги, гӀорцӀаралги, цинги мун чӀаго вукӀаго дур лъималаздаги, тӀокӀаб жамагӀаталда, гьудул-гьалмагъзабаздаги лъикӀаб гурин хабар рагӀизе хъван батугеги. Аллагьас кидаго гьадинан къагӀидалда гурин дуца ниж данде гьаризе хъван батугеги, АхӀмад, дуе сахлъи, рохел, аваданлъи, рекӀелъ иман-яхӀги цӀунаги. Гьанже киназего баркун щван батила цохӀо учитель биологии диб. Жиндир рагӀи кьуничӀин, амма цояс нижер день рождения баркулаб буго гьединго. Устар бачун буго. Сверизабун машина нахъа, амма рокъос щвараб мехалъ сверизабун буго, жиндир рагӀи щейин кьечӀев. Сверизабун вачун буго, амма Тоже присоединяюсь, дицунги присоединяюсь, ва кинабго поздравляю, кинабго лъикӀаб бицана, кинабго жаваб. АхӀмад, дуе гьединабго къагӀидалда гӀумру цебехун батизе сахлъи, рохел, хъизан-лъималаца вахъун хутӀаги, ниж дуеса рази руго. 70-абилеб сон баялъул юбилей. Дица баркилда цебе, дие бокьун буго, дир бищун кӀудияв вац МахӀмудил рахъалдаса. Дир гурони цулгаяв вуго гьев гьудул, цулгаяв вуго гьев гьобол, цониги мероприятие нижер гьав АхӀмад гӀахьаллъи щвечӀого, нухда инчӀо, привит гьавизе. Живго гьев гьаниве вачӀизе бажаричӀо, операция гьабун вуго Питералдаса. Цинги газеталда кьун буго гьас гьитӀинабго барки АхӀмадида. Изну АхӀмадида баркун гьаб цӀализе. Ахмед, с юбилеем я тебя. Профессия учителя во все времена оставалась наиболее почётной, но в то же время наиболее ответственной. Наверное, каждому учителю хочется, чтобы именно его ученики добились успехов и нашли своё место в жизни. Но самой главной радостью для учителя является их благодарность. С благодарностью вспоминают Ахмеда Газиевича его выпускники и все, кто когда-либо имел с ним дело. Маликов Ахмед Газиевич родился 20 мая 51 года и в этом году отмечает свой 70-летний юбилей. Вот уже на протяжении более 30 лет он работает учителем и заместителем директора по учебно-воспитательной работе в Тукитинской среднеобразовательной школе Ахвахского района. Требователен к себе и окружающим. Настоящий профессионал, преданный своему делу, человек, всецело отдающий себя не только работе, но и людям. Так о нём отзываются коллеги и друзья, среди которых он пользуется заслуженным уважением и авторитетом. Ахмед всегда собран, с присущей ему ответственностью относится к порученному ему делу, просьбам друзей и земляков, умеет дорожить дружбой, болезненно реагирует на собственные случайные ошибки. Я знаю Ахмеда около 40 лет. Настоящей уже дружбой мы связаны более 30 из них. Не пропускаем любые торжества, праздники, торжественные и другие мероприятия. Я всегда с гордостью рассказываю своим сельчанам, неблагополучным коллективам района о том, что из Тукита почти 60 лет не было не только привода в милицию, но и других существенных негативных проявлений. Это заслуга коллектива учителей, в том числе воспитателя Ахмеда. Он и своих детей воспитал достойными продолжателями рода, дал им высшее образование. Все они работают на ответственных должностях в государственных структурах. Дорогой друг Ахмед, поздравляю тебя с юбилеем. Желаю оставаться таким же, какой ты есть. Возраст и старость — разные понятия, как и ум и образование. Держись, чтоб душой не стареть. Здоровья и всех благ. С уважением. Операцияги гьабун, дова Питералда вукӀун. Цинги доваса вачӀун гъосие данде хьун. Аллагь гурхӀаги гьесда. Цинги гьасада квешги гьечӀила, дир рахъалдасаги гьесда дица гьарулаха, дир хъизаналъул рахъалдасаги, лъималазул рахъалдасаги, гӀагарлъиялъул рахъалдасаги, гьесие сахлъиги рохелги. Аллагьас хъизан-лъималаздаса вохун хутӀаги. Мунги хутӀ абус, мун абуралги хутӀ аби, нужее азар-азарго баркала. Теперь меня зовут по имени и отчеству. Не поворотишь реку прожитого вспять. А мне прощаться, молодость, с тобой не хочется. А я боюсь тебя однажды потерять. Уйдите прочь, мои раздумья невесёлые. Осенний день ветрами сердце не студи. Останься, молодость, кружи, как прежде, голову. Не уходи, не уходи, не уходи. Оставь мне, молодость, все радости и трудности, свою печаль и даль дорог. Не наполняй мои глаза житейской мудростью. Оставь мне, молодость, шальной свой огонёк. Уйдите прочь, мои раздумья невесёлые. Осенний день ветрами сердце не студи. Останься, молодость, кружи, как прежде, голову. Не уходи, не уходи, не уходи. Уходят дни, меняя внешность нам безжалостно. Но это, в общем-то, не главная беда. Останься, молодость, побудь со мной, пожалуйста. А если можешь, оставайся навсегда. Уйдите прочь, мои раздумья невесёлые. Осенний день ветрами сердце не студи. Останься, молодость, кружи, как Прежде голову не уходи, не уходи, не уходи.